profesorowi Matosza. Za moment poproszę Państwa, żebyście mi podali propozycję, jaki dylemat wewnętrzny może mieć właśnie ten wędrowiec. Ale zanim o to poproszę, to opowiem trochę o tym obrazie. To jest jeden z moich ulubionych obrazów, bo w ogóle już kształt ma magiczny, bo rzadko kiedy obrazy są w kształcie okrągłym, za wyjątkiem portretów oczywiście. Centralną postacią jest wędrowiec, ale obraz jest podzielony na dwie części. Na część złą i na część dobrą. On stoi po środku. Zobaczcie Państwo, jak ułożone jest jego ciało. Jedna ręka wskazuje jeden kierunek, ale ciało jest skręcone i ten wzrok gdzieś taki zawieszony, z tęsknotą właśnie gdzieś tam za tym, co tam po tamtej stronie, tej złej stronie. Wędrowiec ma na plecach kosz, jest to cały jego dobytek, jak to wędrowca, ale do kosza przyczepiona jest kocia skórka. Kocia skórka symbolizuje łatwą zdobycz. Wszystko, co w życiu nam przychodzi łatwo, tak często nawet zbyt łatwo, nie wymaga od nas żadnego wysiłku, to kocia skórka. Ta drewniana łyżka to nic innego jak symbol włóczęgostwa. Wszędzie tam, gdzie na obrazach jest drewniana łyżka, to znaczy, że to jest włóczęga. Po tej złej stronie mamy psa. Pies, który jest taki pochylony, patrzy na wędrowca i warczy. Pies jest symbolem wierności w późniejszym okresie malarstwa. Tutaj jest symbolem kuszenia do zła. Nie zwróciłam uwagi na obraz Bokusa, o który wcześniej przypomnicie sobie Państwo go z tą studentką i z tym promotorem. Tam na stołeczku był pies. Nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę na Bokusa. I ten pies spał. Rzeczywiście w tamtym okresie malarstwa, w późniejszym, pies jest symbolem wierności i tam, gdzie ma oczy otwarte na obrazach, to jest wierność. Natomiast tam, gdzie śpi, nie chce na to patrzeć, tak? Czyli tej wierności tam brak, coś jest nie tak. Tam on śpi na tym. A tu jest kuszenie do zła. Po tej złej stronie mamy koryto i świnie. Świnie z czym się kojarzą? Brudem, nieczystością, oczywiście. Gdy się przyjrzymy, jest ich dokładnie, policzymy, jest ich dokładnie 7. Z czym mamy skojarzenie? Brawo, 7 grzechów głównych. Tu mamy dom. Dom, który wędrowiec mija po drodze i to nie jest oczywiście jego dom. Ale dom, widzicie Państwo, jest w takim stadium ruiny, upadku, symbolizuje bankructwo. W dodatku, proszę Państwa, jest to dom pod łabędzie. Tu mamy szyld i łabędzia, co znaczy, że jest to dom uciech cielesnych. On go mija po drodze, zresztą widzimy, tak? Tu jakaś para w takiej niedwuznacznej sytuacji, tu ktoś z tyłu załatwia swoje fizjologiczne potrzeby. Gdzieś ta we wzroku tęsknota wędrowca się pojawia. No to przejdźmy na dobrą stronę. Pierwsze, co widzimy, to brama. Brama zawsze będzie na obrazach symbolizowała chęć zmiany, tak? Przejścia, takie wręcz metafizyczne przejście gdzieś w jakiś inny wymiar. Brama ma 6 pól, 6 dni stworzenia świata, a zwieńczona jest uchwytem w kształcie trójkąta, symbol Boga. Za bramą stoi krowa. Krowa, symbol dobrobytu i czystości. Tu mamy drzewo również, ale zobaczcie Państwo, gdy drzewo przechodzi, gałęzie przechodzą na złą stronę, pozbawione są liści. Drzewo choruje. Drzewo choruje dokładnie w tym momencie. Tu jest zgrubienie takie. No i niektórzy nawet się dopatrują, że jest to dokładnie wysokość serca wędrowca, że on tu ma ten problem, tak? Tu jest choroba. Nad wędrowcem centralnie siedzi sowa. Sowa, symbol mądrości, która mówi, ona już wie, w którą stronę powinien pójść. A on jeszcze biedak nie. Mamy również srokę. Sroka, tak jak na poprzednim obrazie, też był kontrast, tak? Biało-czarny. I tu też dokładnie o to samo chodzi. Biało-czarna, dobro, zło. Dzień, noc, kontrasty. Dobra i zła strona. No to proszę Państwa, gdybyście mieli teraz dostać ode mnie chmurkę, która jest gdzieś tam pod spodem. Chmurkę. Spróbowali nazwać tylko i wyłącznie etap żądań, czyli żądania. Jak ona mogłaby wyglądać? Proszę o propozycję. O. Jeżeli się da, to proszę użyć słowa chcę. Tylko chcę, jeszcze ja chcę na jedną rzecz. Możemy dać oczywiście. Chmurkę uzupełnia się od tyłu, tak jakby w przeciwnym kierunku czytania i pisania. Czyli jesteśmy tylko tu. Czego chce wędrowiec z jednej strony, czego chce lub nie chce z drugiej strony. Czyli z jednej strony chce się zmienić, dobrze, a z drugiej strony nie chce się zmienić. Na zasadzie opozycji. Też tak może być. Albo inna propozycja. Z jednej strony chce
Jak Pana jeszcze potrzebuje? No właśnie. Proszę Państwa, na co chcę bardzo mocno zwrócić uwagę. Tymi narzędziami nie można zrobić nikomu krzywdy. One nie działają tak, że jak mi coś nie wyjdzie, to dzieci wyjdą po prostu z poczuciem, że się coś nie udało i że będzie źle. Tu wszystko wychodzi. Tu nie ma możliwości skrzywdzenia dzieci, one tylko mogą zyskać. I nie warto się bać, nawet kiedy ja się nie czuję bezpiecznie jeszcze przy narzędziach, nie warto się bać, bo dzieci nas poprowadzą pięknie. To od razu mówię, żebyście naprawdę z taką swobodą próbowali. Dajcie swoje przykłady. Jakie może być jeszcze tutaj zaprzątać? Czego chce wędrowiec z jednej strony? Dobrze, z jednej strony chce korzystać z domu uciech, a z drugiej strony chce pójść w kierunku dalej. A warto jeszcze zwrócić uwagę na buty. Widzicie, że są dwa różne? A z czym się ten kojarzy? Z domem. I zobaczcie, to jest właśnie, skapcie, to jest właśnie ten kierunek, ten dobry. Bo dom to bezpieczeństwo, to ciepło, to rodzina. I to jest ta noga wysunięta właśnie w tamtym kierunku. Dobrze. Coś jeszcze? Jakaś inna propozycja? Z jednej strony chce zmienić swoje życie, bo chce iść do domu, a z drugiej strony chce kontynuować to, co do tej pory, tak? Nie wie, co zrobić. On ma dylemat, on stoi na rozdrożu. No to proszę Państwa, idziemy dalej. Skoro mamy określony etap żądań, to przechodzimy do kluczowego momentu chmurki, do potrzeb. Tu zastanawiamy się, co jest pierwotne. Proszę Państwa, co jest pierwotne? Potrzeba czy żądanie? Potrzeba. Ja czegoś potrzebuję, dlatego tego chcę. Tak? Ja chcę, ponieważ tego potrzebuję. Dokładnie. Dokładnie. To jest tak jak z tą przypowieścią o pomarańczy. Nie wiem, czy Państwo znacie. Dwie siostry pokłóciły się o pomarańczę, która była jedyna na stole w kuchni leżała pomarańcza, no jedna i druga chciała pomarańczę. Chciała pomarańczę. Pokłóciły się o nią. Nic to nie dało. Pobiły się. Potarmosiły włosy, sukienki powyciągały, stały, otrzepały się. Pomarańcza dalej leży na stole, a one problemu nie załatwiły. Więc postanowiły, że sprawiedliwie przekroją pomarańcze na połowę. Jedna weźmie jedną połówkę, druga weźmie drugą. No i tak się stało. Pierwsza wzięła swoją połówkę, obrała ze skórki, skórkę wyrzuciła, miąższ wycisnęła, wypiła, bo jej się chciało pić. Druga wzięła swoją połówkę, obrała ze skórki, miąższ wyrzuciła, a skórkę schowała, bo potrzebowała do ciasta. Gdyby od początku mówiły o swoich potrzebach, nie byłoby w ogóle konfliktu. Potrzeby są kluczowe. To na nich nam najbardziej zależy. Po to ta cała zabawa, to jest cały klub. Taka potrzeba, dlatego tego chcę. Tego potrzebuję, ponieważ tego chcę. Piękne narzędzie diagnostyczne, mówię o chmurce, bo proszę Państwa, tu na tym etapie potrzeb od razu nam mówią dzieci, które mają problemy właśnie z określeniem ich, nie wiedzą dosyć dokładnie, czego tak naprawdę potrzebują. Nie mówi się im wyraźnie, jakie są potrzeby, mają zbyt jakiś duży dystans do siebie, nie potrafią nazywać tego. Wycofane, nieśmiałe. Ale nie oszukujmy się, proszę Państwa, bo z określeniem potrzeb jest dosyć duży problem. Szczególnie u małych dzieci. W ogóle tu słowo kluczowe przy potrzebach to jest oczywiście nie chcę, tylko potrzebuję. Chcę, ponieważ potrzebuję. Ale dla małych dzieci będzie ja chcę, bo chcę, tak? Bo tak. I dobrze, niech tak zostanie na początku, to już nasza rola nauczycieli, żeby parafrazując mówiąc, aha, czy potrzebujesz tego, czy tego. No to już było. Aha, jeszcze warto zwrócić uwagę, że między jedną a drugą chmurką tutaj, już między etapem żądań a potrzebą jest inna strzałka, która mówi nam o tym, że jedno z drugiego już musi logicznie wynikać, tak? No bo ja tego chcę, dlatego, ponieważ tego potrzebuję. O, chłopaki już mówią o swoich potrzebach. I jakby to było przy dratewce. Zawsze na początku musimy za każdym razem pokazać konflikt, czyli przy wewnętrznym konflikcie dratewki. Dratewka z jednej strony chce podjąć wyzwanie, z drugiej nie chce podejmować wyzwania. Chce podjąć wyzwanie, ponieważ potrzebuje pomóc uratować swoją wiosnę. Na przykład argument. Z drugiej strony nie chce podejmować wyzwania, ponieważ potrzebuje chronić sam siebie przed kalectwem, zranieniem, śmiercią, czymkolwiek. Tu jest on ważny. Konflikt zewnętrzny między smokiem a królem.
Smok chce zniszczyć osadę, król nie chce, aby smok zniszczył osadę. Smok chce zniszczyć osady, ponieważ ma potrzebę zaspokojenia głodu, no po to to robi. Tak? Król nie chce, aby smok zniszczył osady, ponieważ ma potrzebę jako król ochrony swoich poddanych. Konflikt wewnętrzny króla. Z jednej strony chce obiecać małżeństwo swojej córki z zabójcą smoka, z drugiej strony nie chce obiecać małżeństwa swojej córki z zabójcą smoka. Spróbujcie Państwo znaleźć etap potrzeb. Chce obiecać małżeństwo swojej córki z zabójcą smoka, ponieważ potrzebuje... Czyli czego potrzebuje? Argumentu, tak. Ona ma być, ja mówię zawsze tą marchewką, tak? Przedkarmem przetargowym. Ale z drugiej strony nie chce obiecać małżeństwa swojej córki z zabójcą smoka, ponieważ na czym mu zależy? Chce, żeby córka była szczęśliwa, jasne, że tak. Czyli potrzebuje szczęścia. No to zobaczcie teraz wędrowce. Było tak, umówmy się na jedną chmurkę, na jedną wersję. Że z jednej strony chce zmienić swoje życie, z drugiej strony chce kontynuować to dotychczasowe. Chce zmienić swoje życie, ponieważ ma dosyć na przykład, tak? Czyli czego potrzebuje? Zamieńcie to na potrzeby. Bezpieczeństwa, stabilizacji, dobrze. A z drugiej strony chce kontynuować swoje życie, ponieważ czego potrzebuje? Tak, jest wygodnie. Czyli czego potrzebuje? Wolności, jakiegoś poczucia może niezależności, żeby mu nikt nie mówił, co ma robić, tak? Po kolei. Super.